Саха омук олоххо тардыһар ураты күүстээх буолан, быста-быста салҕанан, өлө-өлө тиллэн, омук быһыытынан уостубакка, сиик буолан симэлийбэккэ баччаҕа тиийэн кэллэҕэ. Кини үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ угуттаан кэлбит олох туһунан ураты философиятын бэйэтин тылынан уус-уран айымньытын куоҕайар чыпчаалыгар олоҥхоҕо иҥэрэн сылдьар. Олоҥхо – саха норуотун энциклопедията, бары күндүтэ мустубут музейа. Олоҥхо төрүт өбүгэлэрбит өлбөөдүйбэт өйдөрө, самныбат санаалара, кэхтибэт кэриэстэрэ. Олоҥхо саха сиригэр киэҥник тарҕаммыт жанр. Кини бэйэтэ туһунан сюжетнай уонна композиционнай тутуллаах. Олоҥхо фантазията муҥура суох, эпическэй далааһына киэҥ, уус-уран түмүктээһиннэри дириҥ, ойуулуур-дьүһүннүүр дэгэтэ баай, дьүһүлгэннэрэ ураты модуннар. Мифология геройдарынан айыылар, иччилэр, абааһылар эбит буоллахтарына, олоҥхо дьиҥнээх геройа эт-хаан киһи. Олоҥхоһут, чахчы идэтийбит, саха уус-уран тылын талбатын баһылаабыт, дьону кэрэхсэтэр кэрэ куоластаах уонна ону сатаан туһанар киһи. Ырыаһыт эрэ барыта олоҥхоһут буолбат. Олоҥхоһут норуот айымньытын поэтическай жанрдарын ырыаны, тойугу, чабырҕаҕы, үҥкүү тылын дэгиттэр толорор кыахтаах. Олоҥхону соҕотох киһи толорор. Онон кини айылҕаттан айдарыылаах артыыс буолуохтаах. Оннук даҕаны. Хас биирдии персонаһы тус-туһунан матыыптаан толорорун сэргэ дьоҥҥо тиийимтиэ гына туттан-хаптан, куолаһын эгэлгэ дэгэттээн, тылын наардаан истээччилэр болҕомтолорун тардыахтаах. Ол да иһин олоҥхо толоруллуутун биир киһи театрын курдук өйдүүллэр. Былыр-былыргыттан куолаһын уларыта сылдьан ыллыыр имигэс хапсаҕай уус-уран тыллаах өстөөх олоҥхоһуттары ыҥырыыттан ыҥырыыга илдьэ сылдьан олоҥхолотоллоро. Аатырбыт олоҥхоһуттар дьон харыга ытыктабылын ылыахтарын ылаллара. Бар дьон кинилэри умнубат тыыннаах өйдөбүл оҥостон кэриэстиир. Кинилэртэн Ньурба Мэҥэдьэк олоҥхоһута, талба талааннааҕа Ион Матвеевич Харитонов саахардаах дойдутугар дьонугар-сэргэтигэр улаханнык аатырдар даҕаны, олоҥхону үөрэтээччилэр кини туһунан билиилэрэ бэрт кэмчи татым диэххэ сөп. Ньурба улууһугар суон сураҕырбыт, албан аатырбыт норуот дэгиттэр талааннааҕа Ион Матвеевич Харитонов 19 үйэ 80 сылларыгар Кини туһунан ахтыыларга, суруйууларга төрөөбүт сыла араастык чуолкай уһук этиллэр. Уруккута Марха улууһун Мэҥэдьэк нэһилиэгэр дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Аҕата Морбо Маппый Дьуона биэстээҕэр, ийэтэ 18-тааҕар эрэйдээх кыһалҕалаах олох кыһарыйан эрдэ уһуорма уһулламмыттар. Онон кини убайынаан Маппыйап Лааһардыын оҕо эрдэхтэриттэн эрэйэ эҥээрдэринэн, муҥу муннуларынан тыыран улааппыттар. Күннээҕи кыһалҕалаах олохторун уран тыл ууһунан, этэр тыл эгэлгэтинэн олоҥхо дорҕоон тойугунан саататаллара. Түөлбэтин дьоно ахталларынан убайа Лааһар үҥкүүһүт үтүөтэ тойуксут бэрдэ эбит, быраатын Дьуонаны үҥкүү тылын этиигэ хорум баһыйар эбит. Ол гынан баран Иоанн Матвеевич Харитонов киэҥ сирдэринэн тэлэһийэн көрүн-нарын көрдөрөн дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук биллэр буолбут быһыылаах. Кини өссө өрөбүлүүссүйэ гражданскай сэрии быдан иннигэр биэстии алталыы биэлээх ыаллар кымыс үрдэ тэрийэр ыһыахтарыгар чороччу улаатан иһэн түһүлгэлээн этэринэн дьон болҕомтотун тардан испит бадахтаах. Ол туһунан Маалка орто оскуолатын учуутала Ксенофонтов кырдьаҕастартан истибит ахтыытын улуус хаһыатыгар бэчээттэтэн турар. Бу быдан былыр этэ. Араҥастаахха хара тыа маһын курдук халыҥ элбэх киһи ыһыахха мустубута. Киэҥ түһүлгэҕэ хара иһилиэчиктээх, бэйбэриэт билэлээх, сарыы этэрбэстээх, кыл һэлээппэлээх тор курдук бытыктаах киһи, ханай тэрэппиин бэйэтин кэмигэр аатырбыт тойуксут үҥкүү тылын этэн дьиэрэтэ сылдьара. Этээччини утары киэҥ түһүлгэ уҥуоругар урут манна сылдьыбатах эдэр мааны уол бэйэтин курдук эдэр тойуксуттарнаан кынаттанан кэрэ чуор куолаһынан дьиэрэччи туойан этэн киирэн барбыта. Бэрди бэрт баһыйарыныы ханнай тэрэппиин баһыйтаран тохтоон хаалбыта. Эдэр үҥкүүһүт аата-суола ыһыах дьонугар бигэтик киирбитэ. Куолаһа кэрэтин иһин саакыр курдук минньигэс саахардаах диэн аат дьаралык буолбута. Саахардаах дьоно уолан эдэр сааһыгар идэтийбит үҥкүү тылын этээччи буолбут. Ыһыахтарга кини тиийбит буолла да, үҥкүү тойук ааттааҕа буоларын туһунан кырдьаҕастар ахталлар. Үйэ саҕаланыытыгар Лэбир таалатыгар Бэттиэмэҕэ биир сайын биэс-алта иһэргэ ыһыахтыыр буолаллара. Ыаллыы олорор Бордоҥ, Улгупта, Кукаакы, Мохолу ыһыахтарыгар саахардаах күүтүүлээх күндү ыалдьыт ыҥырыылаах ырыаһыт буолара. Дьэ онно кини тэттэр. Этэн туран, этэ-тириитэ тэнийэн, өрөөбүт уоһа өһүллэн, этэр тыл эгэлгэтин туттан өрөөбөккө-өһөөбөккө хас да түүннээх күн ыһыахтары кэрийэн этэрэ. Фольклорист Ефремов саахардаах дьонуттан ахтыытын суруйан ылбыта. Эдэр эрдэхпинэ куолаһым үчүгэй буолан куруук ыҥырыкка сылдьарым, ыһыаҕы көтүппэт этим. Биирдэ сэттэ түүннээх күн ыһыахтары кэрийэ сылдьан үҥкүү тыла эппитим диэн кэпсээбит. Сэбиэскэй партийнай үлэ бэтэрээнэ Иванов суруйарынан, Дьуона Харитонов олоҕор тосту уларыйыылаах ылынан 1922 сыл буолбут. Ити сыл көмүстээх Бодойбоҕо күүстээх-уохтаах кыанар дьон чулуутун нэһилиэк аайыттан түөрт-биэс киһини үлэҕэ ыҥырбыттар. Хатыыттан Харитонов, Кулусунов, Пахомов, Бордоҥтон Ефремов, Боссой Уйбаан барбыттар. Доҕотторо болдьохтоох икки сылларын толорон баран дойдуларыгар төннөн кэлбиттэр. Оттон Хаахырдаах дьоно Бүлүү түбэтин аттаахтарын кытта булсуһан, доҕордоһон, Бодойбоннон, Биитим өрүс баһынан, Киренскэйинэн, Өлүөхүмэннэн, Чаара өрүһүнэн, Баатаманынан эдэр тыл илбистээхтэрэ төттөрү-таары кэлэ-бара сылдьыбыттар, ырыа бөҕөнү ыллаабыттар, тойук бөҕөнү туойбуттар. Ол туһунан кэлин Харитонов Күн Эрилик олоҥхотун суруйтарарыгар ахтан аһарбыттаах. Кыыл уолунаан эдэр сааспар ыллаан-туойан сылдьыбыппыт. Мин оччотооҕуга элбэхтик ыллаабыт-туойбут киһинэн ааҕылларым, оттон Зверев миигин кытта табаарыстаһан сылдьарын саҕана саҥа ыллаан-туойан дьону-сэргэни кэрэхсэтэр буолан эрэр этэ. Онон идэлээхтэр үгэстэрин быһыытынан тойук матыыбыгар үҥкүү, олоҥхо тылларын уустуктааһыҥҥа сүбэни биэрэрим диэн ахтарын Платонов уонна Жондоров суруйан ылбыттар. Сергей Зверев саахардааҕы үтүктээччинэн сылдьыбытын туһунан кэпсээн баара. Өссө киэҥ түһүлгэни төрүттүүргэ саахардаахтан үөрэнэн турабын диэн эппитин дьон кэпсэтэригэр истэр этим. Звереви бэйэтиттэн уонча сыл балыс киһини олус чөллөркөй куоластаах дириҥ ис хоһоонноох ылайбакка-кэрээбэккэ этэринэн улуу этээччи тахсыаҕа диэн билгэлээн эппитин туһунан уос номоҕо эмиэ баар. Сергей Зверев туһунан ахтыыларга норуот аатырбыт ырыаһыта саахардаах дьонаны уран тыл ууһугар дорҕоон тойук туонатыгар уһуйбут учууталынан саха омук биир талба талааннааҕын курдук ахтан аһарарын бэлиэтээбиттэрэ баар. Ион Матвеевич Харитонов саахардаах олоҥхоһутунан эмиэ суон сураҕырбыта. Биир дойдулааҕа Яковлев олоҥхолуурун истибитин туһунан маннык суруйбута. Мин кини олоҥхолуурун 1932 уонна 1934 сылларга истибитим. Ол дьикти этэ. Ууга тааһы уган баран сайҕаан кылыгыратар курдук нарын дорҕоону таһаартыы олорон, абааһы уолун тойугар киирдэҕинэ куолаһа ньиргиэрдэнэн иччилэнэн кэлэрэ. Аны ити олорон кыыс дьахтар ырыатын ыллаан сыыйара, ордук кыыс хомойон ыллыыр түгэнигэр куолаһын синньэттэҕинэ киһи мэйиитигэр хатанара. Истээччи кыайан туттуммакка кистии баар хараҕын уутун сотторо. Куолаһын модьураттаҕына дорҕооно күүһүттэн ыскаап иһиттэрэ халыбыраһаллара. Хаахардаах дьонаны кытта алтыһан ааспыттар бары да кини олоҥхолуур маастарыстыбатын, куолаһа кэрэтин, кылыһаҕа ырааһын бэлиэтииллэр. Фольклорист Еремеев саахардаах дьоно магнитофоҥҥа суруйбут тойуктарын, үҥкүүлэрин тылларын сурукка-бичиккэ түһэрэн туран, ырыаһыт туһунан бэрт үгүс номох кэпсээн хаалбыт. Олор бары ырыаһыт улахан талаанын уонна дьону-сэргэни көрүлэтэр-нарылатар улахан маастарыстыбатын этэллэр диэн Хаамыһапка бэлиэтээбитэ. Билигин Ион Матвеевич Харитонов саахардаах дьоно бэйэтэ толорбут тойугун истэргитигэр ыҥырабын. Норуот ырыата Харитонов Ион Матвеевич саахардаах тойук ыччаттарга кэс тыл. Ион Матвеевич Харитонов саахардаах олоҥхолорун аахтахха, кини ураты уоллаах иистээх, сүдү айар талааннаах олоҥхоһут буолара саарбахтаммат. Онтон олоҥхолуурун илэ истибит кырдьаҕастар кэпсииллэринэн, олоҥхолоон бардаҕына олоҥхо дойдутугар сылдьар курдук буолан хаалаллар эбит. Олоҥхону көннөрү ааҕыы уонна эт кулгааҕынан истии тосту уратылааҕа биллэр суол. Саахардаах дьоно олоҥхолоругар тыыннаах куолаһа үйэтитиллибэтэҕин иһин сурукка киирбит олоҥхолоро ааҕааччыга дайыылара күүстээх. Ол кини ойуулуур-дьүһүннүүр тыл бары дэгэтин, хоһуйуу бары ньымаларын дэгиттэр баһылаабыт олоҥхоһут буоларын туоһулуур. Олоҥхоһут быһыытынан уратытынан тыла-өһө ылбаҕайа, баай өрүттээҕэ, ойуулуур-дьүһүннүүр дэгэтэ эгэлгэтэ буолар. Кини араас эргэрбит тыллары, сиэллээх-кутуруктаах тэнийбит дьүһүйүүлэри, сомоҕо домохтору, уус-уран олук хоһооннору хатыллаахтык туттара. Олоҥхолорун сиэдэрэй ылбаҕай кэрэ оҥорор. Түмүктээн эттэххэ, Харитонов саахардаах дьоно дэгиттэр талааннаах норуот ырыаһыта, аар-саарга аатырбыт түһүлгэлээх үҥкүүһүт Күөх Ньурбаҕа биир бастыҥ олоҥхоһут буолара кини суруллубут олоҥхолоруттан дьэҥкэтик көстөр.